Sun lai lunglai va vawng khawng e. Len hei sa aw. Sing dang eng lo a i khaw lung dua. Sim leitung. Kan pum sawrin gua bang hin zong. I khaw lung dua. Sun lai lunglai va bang khawng e. Ami hi le Tipaimukh a hi a, Tipaimukh Road chi chen hi police station a pial to lampi hi a Lamka mi ti a ding hi. Ami hi khuo kum 100 val a hi a, tamna barrack lui panga um a hi a. Khuo luma lum hi a, tana naupang te chin khi maw a. Awle, tuta ka umna mun hi le Lungthulien a hi a, tami muna hin Meitei gal kipat masangin hi Meitei singnuoi mite na um a, tami muna victim te la khat ka tuok kha a. Nang min bang e pa? Ka hming chu H Sunga ka nih. Hei Lungthulien a hian victim engzat nge, thil awm dan nangma tawrhna kha i rawn sawi thei ngem tlem? Lungthulien victim kha 2009-na maw. A um dan tak chu Meitei hai kha Parbung a inthokin an hung a, zan dar 10-a. Chu hmun thuma silai an kap a maw. Mi 12 vel chau an ni chu. Hmun thuma khan an inṭhe dar a, chu Hmar tieng panga inthok khan silai an hung kap a, khawlai dunga, a lai lunga khan maw, bomb an kap a, leilang lai an kap bawk a, en tam ta lo ni an ti a. Khang khan mipui kha che ngam ta lo an um a. Kha lai khan hmun thuma an inṭhen lei khan maw. Chu chun pasal po po kha hmun hnia an ko khawm a maw. An vuok a. Mei ai, mei an sem a, mei ai dam an thei khum a maw. Kha hnung khan pasal an ko bum hnung khan nuhmei hai, nuhmei kha hranin maw. An thaw a. Veng chhung hmeichhia zawng zawng. Aw, hmeichhia zawng zawng kha an thaw a maw. Chu lai chun nunghak mi pariet lai vel kha an rep a ni chu. Kha an rep khan mipui hmu lai khan an rep nge? Mipui hmu lai ni loin maw. An nu le an pa hai kuta inthok khan an kei thlak a. Khang khan. An nu le an pa hai kha. Khawi lai vel tak nge an repna hi? Hi lai khi hmun khat a na maw. Hi lai hin hmun khat. Hi lai a pawh. Aw, tuna kan chun saw lai sawn pak. Khang khan. Chun sawma. Hmeichhia ho kha an rep lai hian an ang e, an ṭawng ngam ngem, an vua nge? An ṭawng ngam naw. A san chu anni kha chau an ni ta maw. Anni pawh thi tur an ngai a. Tuna kha rape victim ho kha mi engzat nge la nung a? A la dam. Tuin maw? An la dam vawng. Tami le Lungthulien khuo a hi a, tami khuo a hin victim tamna. Meitei hel lo kha tu tu nge kha, eng group nge? Meitei maw? Meitei kha chu 12 lai na. Eng hel nge? Eng hel, Kripa kan nin naw manin ni kha. Kripa maw? Valley based insurgency kichi ten hi. Tami khuo hi ana capture ua, tami Lungthulien a hi a, story sawt pi ka zana sawt ta. Hena le mit ta in khat ve ka mu kha ngai si a. Tuin hi Lungthulien hi khang to ta mama mai a. En lo chin, singtang ding hi building. Ei lang singtang to kibang si a. Building tampi um a, tami muna hin mun khat a, a rep ua, tua chen hi. Tana sa langa kimu theina zawng hi. Khat vei ana rep, ta teng zawng hi. Repna mun hi a. Tua cha. Tami mun la a zawng hi kirep a hi. Tami hi le Lungthulien khuo hi a. Meitei gal kipat masang hi Lungthulien khuo ten hi Meitei te tat sietna le khan sietna hi ana thei ua. Khaw sunga bomb a kam ua, mun lia thalak thau a kap ua. Tua chin hi pasal teng teng mun kha khawl khawm a nuhmei nunga mi giet a repna khuo a hi. Tam lang hi a background en lo chin. A sing a gua te hi het lawm thei mama mai a, marble te hi. Hausa um lo, VC kitel thaw. Ut un sing maw a sat thei lo, sing na sat ut ai le VC permission na la ngai dingin. In an la mut maw, commercial ding hi kiphal lo hi a. Tua mi zia hi. A gam a go a sing teu hi cha hing a hi. Tuiruong Barak lui zuona ei ka hi a hi. Awle, tam ka dinna hmun a hi le, talang a hi le, Barak lui a hi a, tana 360 degree water, water, water wall hi a, talang hi le, tui vai a hi a, tuni kang zin nang u, ka boat u. Nasa tak prepare hi a, darkar 7 explore ding ka hi a, launch kichi hi, tami hmuna. Sing puona, ante puona, state thum kipha theina, Mizoram boundary, tua chen hi Assam boundary, tua chen hi Manipur boundary. Tami hi le tui vai hi a, luong le vai suo tawh kipena hmun ta ta teng a hi a. Tulai ta hi tui san ma ma mai a, Jordan luipi ma banga. Tui chim chai ta teng hi scenery nal vawt hi a, tami hi le ka journey pei nau lampi lang a hi a. Tami hi Tipaimukh a pat report kang pia hi. Tuai ka long lang zuon ka hi ta a, long a to ding ka hi ta a. Tuni chu Barak luipi tawh kisun pawl ding hi ta mai a. Tana market day um a, market day chen hi. Long te tai su zel a hi na le tuni ka rei nal sim ne. Tuni hi market day hi lo zia hi long tam lo hi a. Pheikhawk nen rap thei bo. Khei, ta hi ka long u. Khu tua thoi le bang che le. 6 hour journey di hi o. Khei, tami hi le. Launch kichi hi a. An kha suo tan pei ding ka hi a. So ni tuma long ai kai ka hi a he. Are you ready for the boat voyage? Come on. Let's go. Awle, tua hi. An ka suo lang zuon a kuon su char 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 kai ta a, Jiribam tum la dia hi, darkar 7 vel ngai ding a. Tami hmun hi le. Talang hi le Vangai Range. Talang a hi kia leu leu le. Manipur ram. Ta mai lang ai pei suo ai le, talang hi Mizoram tawh Assam boundary hi a. Mai pei suo ding ka hi ta hi. I gam sunga hmun nawk tam ma ma mai a waterfall. Tami tang dung i pei suo ai le waterfall tam a. Tulai ta guo zu hi zie ni. Men chim zong tam a hi. Tami hmun ka pei una sawt ma ma ta mai a. Tuni lifelong dream a hi a. Tuna kang peina zie le Jiribam hausakna tung ta. A thuona deu thei pi dia kuon ka hi a. Tami ka tona long hi le launch kichi hi a. Tuni hi passenger um lo zie ni hire ngai hi a. 6000 a ki hire suo hi a. An ka suo ta hi. Tami lui hi le civilization kipatna hi a, ruong le vai suo. Suopi mi tami hmun ana kinei a. Tami civilization a ana kipan te hi. Bang e, migration a ana sau tung zawn, Assam a lut te, unau Hmar te le, Kuki te, Kuki Zo ya te, thuona le harsatna, tanchin story bawl le kuon ka hi a. Ana sanggam pa na um a, ama zong hi story hau a hi a. A mel awl lo chin simple bang na, i gam sunga dinga kam kei that a tawpna hi a. The man who killed leopard. He. Tu nge i hming? Rodinglien. Lien. Rodinglien. Rodinglien maw? Helai vela hian sakei that tawh maw? Enge, a den tho em? A den zar tho e. Khoi lai nge i va kal a? Kha, englo. Khawbon kan ti sawn. Sakei kap, sa kap in va kal a. Mi iengzat vel nge ni? Mi pali kan ni a. Sakei khan lo ti buoi che em? Ti buoi chu. A mi ti buoi bek bek naw a, ka lam kha maw. A mi lo dang lei khan a man. Lam kha a dang a, darkar chen naw vang kha kan inbuoi sa a maw, kan insawisak a ni chu. Ana chu hnunga chun ka kap chau a sa kha. A mi fe san nuom naw leiin maw. Ieng silai nge ken a? Khangzep. Khangzep. Rawn sawi ring deu rawh. Khangzep keini. Voi iengzat nge kap, khawi lai nge kap? Voi khat ka kap a maw, voi khat chau na ka kap a. I kap lai khan a um dan kha i rawn sawi thei ang em? Kap dan maw? A um dan. A rawn en char char mai che mi? Min en lo, voi khat ma min en lo, ma kha maw. A mi en naw a, a khang, ama kha hnuoi en a maw. Ṭawk ṭawk an len. Iengkhawm chu. A ṭit um zawng lem chun a min a sawisak chuong naw maw ma khan. Khawi lai nge i kap fu? Hi lai maw. I kap khan a ṭek nasa em? A rapthlak em? A rapthlak el. An chawm sang thei maw. A zam kha a sa, an sang thei ni chu. Ieng chen chen nge ni ang? Hei, ieng lo, in dung chen emaw ti kha. In kan. A rak bawk a. Hlau em? Hlau chu ka hlau lo. Ka hlau naw. Khatia um khan nangma iengtin nge i lo react? A um khan maw kha ka kap an, ka hnawt zui nawm. Ka tlan a maw. Ama ka tlan kha. Ama an chawm a tlak pei, ka hnawt pei, ka hnawt pei a kei khawm. Nang i hlau lo in, ka ṭi naw, ka ṭi naw reng reng a kha chu. Ka kap fuk ka hriet leiin maw. Ka kap fuk ta khan chu ka ṭi naw reng, silai mun. Ka kap fuk khan chu a thi ding hrim hrim ka ngai a maw. Silai mu iengzat nge, ieng nge i man? Sun ei ti maw. Pathum, mu thum ka thun a. Khawi lai lai nge kap? Hi lai mu hni maw. Hin mu khat hi takin. Hi lai mu khat a lut a hi lai. Minute iengzat vel nge fight ang a thi hmain? Thi nghal nge? A la, ka lo inchik chi naw a kha, ieng ti ram a dam, a dam chu dam sawt a maw. A thil naw. Lungtum, lung ka lak a ka deng a maw. Silai ka hmang ta naw. Silai hmang ta lo, thi tho ding a ka ti a bawk a lung pher a. Chu. Lungtum hai kha lien deu deu ka lak a lung ka deng char char ta. Thi tho ding a nih ka ti a ka kap sa nuom naw. Tua tang thu ki gen hi le fairy tale sei si a, tulai modern hunter te story hi a. Tami gama gam nop tak a um a, Hindu sadhu khat um ki chi a hi a. Ama umna mun suia hi va kuon zel u hi a. Tami mun hi India pumpi de, gam pumpi de tourism center khat dan ki gen a. Kum khatin khat vei ama be ding hi mi kuon zel a hi. Tami umna mun la gam va va pei na hi. Lawipan hi kam kei a va kap le a hi. A thi khan a rit tho em? Nangma ni phur nge i ṭhiante ko? Ka ṭhen um kha maw. Ka ruolhai kha ka ko a, kan inzawn a. Ruolhai khan an ṭi em? Ya, ka ko khan maw. A thi hnung khan. Hung ro, ka tia kan u a ka khek khan. Hung ro, sakei ka kap a nih ka ta. Khaw ti ma tlan len ta. A tlan ta naw, hung ro an zawn ta, inzawn ei tiu. A thi ta, ka ta ka ruolhai ku chun hung a. An ṭi an ni chun a tlan an, ka kap hlim an sawn a maw. Kap hlim nawk a thi ta. Ka ta kan zana, kan hun zawn a, a zan zan kan hung pui a. A pumin khaw sunga in keng lut mi? Pum ta pui. A thlalak te um em? Tun chu um ta naw kan. Hi lai vai sadhu le a story kha maw. Ngaihnawm deu deu tam tak a um a, khami story kha tlem rawn sawi teh a. A ram kha iengtin nge um, a nuam tho em? Ram chu an hoi khawp el maw. A ram kha thing le ruo khawm ni sien la. A hnuoi khawm a thel a, a nam a maw, an hoi a ni chu, rampui. Chu. Sa tam dan le. Sa chu an tam a nih. Zawng ei ti maw. Savawm, sakei, ni sien la, ramsa dang dang, sanghal, sarul, sai ma an la kim vawng el sawn chu maw. Sai a um em? Sai chu a liem tieng khan um a, ramsai ti hai kha maw. Tun chu Tuirial tieng pang, Mizoram Tuirial tieng pang khan an um a. Sawl a Khawbon thut tak khan chun um ta naw ramsai. Vai sadhu pa kha in va zawng deu ṭhin mi? Kan zawng ngai naw. Keini. Ramsa kap in kal tawp a. Oh, keini chu ram. Anni chu an umna i mun mun kha lo a. Kha lai kha i ṭhiante sawi danin iengtin nge kum khata ieng nge an ti ṭhin a? Kum khat. Kum khat sung khan, kum khat a khan maw. Kha hi kum khata sunga ding an lei khan, kum khata voi khat chau an lei khan, poisa khom kha a ngai rawn ni chu. A ṭhen chu a pasie le harsa deu kha chu an fe thei, an fe thei naw nih. An keini laia mi khom maw an reng a ram an fe thei bik naw ni chu, Khubon khan, Satupa Kawl khan. Poisa kha tam a ngai a, mi harsa khan an fe thei naw ni chu, poisa tam le. A ṭhenin bawng hai an zawr a maw, ṭhenin an ran le te hai an zawr a khan an fe. Nunghak tlangval fena chi deu a nih. A fe hai khom. A fe ho khan pitar putar kha an sawi dan. Light pawh ngai lo a, eng light nge? Light khom a ngai naw a, a var ama, keini Pathien khan a power-in a suk var an ta maw, power khan. Dawi. Dawi thil khan a var a. Iengkhom a ngai naw. Light khom, battery khom a ngai naw. Bulb hem a ngai naw. A var vawng a. Room pindan maw. Room a tam a. Room pasari chen um a maw. Room pasari chu a tawpna tak khan a lien tak kha um an chu Satupa kha. A chu a dang hai chu first, second, third maw a um an lei khan kha hai kha. An um vawng tho a um chu kha an ni kha an khan hmang ding pha pha chu an um vawng hlak a ni chu. Chu pakhat chu keini ka hriet dan khan pakhat chu um ta naw maw. A chu. Ama kha um kha thisen in luk ngat ngat an ta maw. Ama kha Satupa kha khuoa an inrel lai, an rel tel te a, Hindu le maw, Christian hai kha keini Hmar hai an va chawk buoi khan maw. Ding ai te, Hmar khan va fe a, Pu Lalramthang hai khan va fe khan, biekin diam maw, biekin hai khan va bawl an chu eini, Christian biekin hai kha Pathien biekin ding an va bawl kha. An thei ta. Ana chu pakhat chu a nuom dan dan a va sawisak thei a maw, a lim hai khom a um lei khan, thlalak hai kha. Thlalak hai en a, Pu Lalramthang khan a khak hmu lai kha, vaipa kha maw. A te kha sawi ta sawi. Kha kha, tuna, anni kha an thlak zie mi? An inthlak hlak ni nga te ni khom, an in change. Tuna an la um ang em? Um chu um. Chu chu kum khata voi khat bak ama mi te pawh hmu ngai lo a. Eng nge an ti deu ber ang, meditation a mi? Khang tieng pang tak an thaw tak tak khom an nei naw, khom va biek a, pawisa hai an chawi a maw, thawlawm ang khan an va pek a. Khang khan. Nunghak tlangval inhawi ta picnic ang deu a, khang a kha va khawsa chu ni tak an te. Kum khata khai khat, voi khat chia. Hetiang kha a story sa i ṭhiante aṭang mi? Vaihai maw? Ni lo, kha, khami story kha khawi aṭang nge i hriet a? Khu chu kei ka ruolhai vaihai maw, Hindu hai kha. An sawi hlak mi? Kan dawn hlak an nuom, ka hriet ngai nuom a maw kei. Intin am fe kha, in va fe khan intin am in um hlak a, in hawi am lo im. Ruo a sur hlak am, a sur pha pha khan intin am in um a, ramhnuoi khan ka ta maw. Ramhnuoi na puk sung a na. An hawi a, an hawi puk a. Hotel te pawh um vek a. Hotel a um vawng, dawr kha um vawng a. Motor lut nge ke in an phal? Motor hi tieng an fe a. Silchar tieng a mi hai chu maw. Motor in an fe a nih. Hei kha an khawmpui lien ti ang deu ni maw? Inkhawmpui maw? Inkhawmpui lien ang deu chu ni. Hetiang a lut thei tur chuan anmahni biak ngai maw? A lut chu lut thei ta chu. Mei te. An ni ang khan maw? Um a ngai ding thei khomin. A pawngpui chun chu lut thei ka ring nawh. An sadhu pa kha Silchar a vai nu ho Pathian lien ber vel mi ti kha. Engtin nge kha lai tak kha i sawi kha? An Pathien, tuta. Vaihai, an nuhmeihai tak hi chu maw. Nuhmei hi an fe nunghak le tlangval naw chu maw. A pitar putar kha chu an fe bek naw ni chu. Hrat lai kha khan na fe. Keini khung lai, Jiribam lai maw. Khung lai mihai khom kho, Hindu hai kho. An fe hlak leiin kan dawn a. Chuong chun an hril a, a dang khom chu. A ieng tak am a va thaw tak lem a chu maw. A reng a ram khan a kip a kawi khan mi hril chuong naw ni chu. Kan dawn a chu. Anni khom hin. Lawmawm e. He lai lui dunga hian kan pi le pu story ngaihnawm deu deu eng nge awm a? Kan la phak naw deu a maw, lai chu kem ka hriet, lai tieng tak hi chu ka hriet chieng naw chu. Ka fe ka hriet tho a chu. Hi, Kanghring dawr tlang maw naw le, Thingpui kula tho khun chu. kei ka hriet tho a maw. Hieng tieng hi chu ka um bek bek ngai naw lei khan kei. Ka um tho a chu. Khu tieng khan ka um a. Hetia launch a ei zawng hi mi iengzat vel nge um ang? An tam tho an ti hi chu vai khawm maw. Keini Hmar mi indik tak chu keini Sipuikawn mi kha maw. Pathum an um a hi. Passenger trip hai chu. Eng nge an phur ṭhin? A chang chu thing a tam maw. Aithing, hmarcha, an Silchar an zuk thawk mi? Fartuol chena, Silchar an tlung naw an nih. Fartuol a maw. Kan Fartuol ton Amazon hai khan an lak nawk a. Silchar tieng khu tieng an thawn nawk a an nih. An phur nawk a na. Hei, hetieng launch accident te um ve zeu zeu tho. A um hlak. A um hlak maw. Tui a lien pha pha le maw. Hem hne naw pha pha khal handle kha maw. An chel hne naw chang chu an vir a kha tui hi. Hieng a phul pha pha khan maw tui. An hem hne ngai naw khan tui a lut a hi ta khan. A va la um ve ni. Mi khawm an thi rawn a tam kha khi va zil thaw lai khawm khan maw. Launch pha ta pil a. Pali man an thi na tem khan. Hetieng life jacket pawh in dah chuong lo a. An dah ngai. Lai takin ka pa hai an tla nawk a maw. Kei ka pa hai kha hin. Lawngleng te a chin hai khan engine buai khan an intan a saw ta chuan. Lai hin a pil a na. Mi 12 chuong a maw. Pali an thi a. Vai pakhat, pahni. Eini tlangmi Hmar pahni. Ka pa hai chun thi hman naw. Ka pa ma thi te pa na chu a ruol hai chun pahni an thi a. An zuk thlak ka pahni hai chun thi nghal a maw. An pil nghal na. Pakhat chu hin an len a, hi lai hin. Chun an lak hman ta naw ama khawm. Lawng um naw lei khan a dang um ta lo chu. Tui lien a lien a. Tui lien lai. Ka pa lien maw? Lai hi a phul hlak a ni chu hin. Ka pa'n a hril a kei. Hi taka hin kan riek a ta ka pa chun zan a ruo a sur char char a. Sarthi ni lei khan mani. Hi lam ka thai hin ram hai hin maw a eng a meiser an si ta ti ni chu ka pa'n. Tui chu um tho te sarthi a thi hai kha kan ruol hai an thi ta si. Zan han meiser tel ram hnuoi khan a eng a eng pum pumin zan a a hril a ka pa'n. Kei chu tum chun ka hang riek naw ni chu maw. Kei ka ina ka um a. Mi lai hi a ṭha naw reng an tin chu. Hi Vapuol khaw ṭeu kan ti a maw hi. Li tak kha. Vapuol khaw ṭeu kan ti ni chu. A kha li ṭha naw na. Mi khawm an thi rawn. A chu chau chun naw mi khawm an thi hlak a ni chu. A hman. Sali ro thing le rawn tawl khawmin maw. Lai kha her pil hlak a ni chu. Khang lai tak kha. Awle, Tami hi le Barak lui a hi a, tangthu ngai deu huai ta, kam kei ki mat dan, talang tanga sadhu te chet dan tangthu i ngai zo ta a. Tami lui dunga hin ne le ta sui, mi tampi um a, tana civilization a ki pan a hi. Tunia ka umna report kan piena hi le Barak lui tui ruong ki chi hi a. An kha suo zon su ka hi a, Tami lui a pat pei a hi le state boundary Mizoram tawh Assam gam hi a ni a hi a. Tami lui a hin tangthu ngai nawp huai deu deu dang tampi um na lai a hi sut khawm deu a, khualzin san Tami kam kei mantu, i hming kha tu nge kha? Rodinglien. Rodinglien. A let lo vanga sil bawl hi thupi ma ma a. A pa zong hi Tami lui a hi an accident kha chi a hi a. Ka tangthu gen le nawp chet chia maw, kha si maw. Welcome to Ankhasua. We safely landed here. Dam le bit in Tami mun tung ta a, talanga Barak luipi hi a luon ngai a luong hi a. Vegetation le product hi le kuva hi a. Au chin. Kuva kung dim mit met mai a. Step hi lunghel huai ma ma mai a. Ankhasua khuo hi a. Hmar siangtho set ten nai ha. Joseph Malsawm. Angkhawsuo maw? Angkhawsuo, aw. He lai hi thla iengzat nge electric awm tawh lo na? Tuhin thla thum electric kan hmu ta naw a maw. Khuo iengzat nge electric nei lo? Khuo tuta ka nei naw tak chu khaw nga kan nih. Khaw nga chu thla thum zen zawn mai electric nei lo hi buoithlak tho em? A buoithlak khawp el a hi. A san chu a rama chenghai hi harsa tak tak kan na, solar inchaw thei naw khawm a tam lem kan ni a maw. Hi lei hin tuhin chu kan problem tak chu light hi kan problem a. A pakhatna, a pahnina ding second-a dingin network kan nei naw a tower hi. Hi hi kan buoina pakhat a na. Hemi te pahni hi problem ieng nge? Chun pakhat problem dang kan nei nawk a, lampui hi a ṭha naw leiin maw. Keini kan fak zawngna Tuiruong le thlang tieng pang, Tuiruong chu iengkhawm buoina um naw a. Ana chu thlang lampui hi a ṭha naw a hi hi. Lampui hi kan buoina chuonghai chu point pathum kan buoina lien deu deu hi lai. Keini Phaidung a bikin khaw li khaw nga vel. Chu chu niin ka hriet a. Electric line problem hi eng nge? A mechanic awm lo nge, a line an cut nge, iengtin nge? Aw, inkhat power sub center Angkhawsuo hin a um a maw. Chu chu a um chu thla thum vel an ta a thi a, chu chu a engine saw taka sub center a engine saw a ṭha naw leiin, a siemhai hi Muslim hai an na kan ko a chun hung ngam naw a buoi leiin. Chu chu keinin mawphur kan ti, risk lang kan ti, kan ti khawm an hung nuom naw a, chu chu kan harsatna pakhat a nih. Khatiang engineering kha Lamka lam aṭang, Lamka pawh electric department fel takin um a, chah thei lo mi? Chah thei ding chu ni nga ta, amiruokchu kan lan chah naw a tu chen hin. A lampui khawm chu kan dap chuong naw a. Ana chu harsatna kan tuok a, iem an hi tieng, keini tienga mi department in an thaw thei naw ding a ni chun, Lamka tieng panga mi chu inchah tum kan tih. A thei chun. Network hi a tower um lo hrim hrim nge, a tower um a, mechanics um lo tho? Tower hi um naw reng reng a ni keini lai hin. Emergency pawn engmah man tur um lo a. Khawi lai Mizoram a mi nge he lai Jiribam tower vel a man fuh a um em? Aw, a hmun hmun a hin network a um a maw. Chu chu Jiribam tieng panga mi kan hmang deu tak a. Chun a hma khan chu Kharkhuplien, Lower Kharkhuplien a khin tower a um a. Chu chu tu hin a thau a um naw leiin an mi pek thei naw a. ITEC hai chun thau hi an sung a. Kan hmang hlak a. Amiruokchu tu hin ITEC hai khawma an la sung naw lai ni lei hin tu tak hin chu kan network kan nei thei naw a nih. He lai Angkhawsuo khuo hi thlai chaw ei le in bar maw. Fak le in, iengtin nge in zawn? Aw, hi lai hi kan zawngna tak chu ramra dam tam takin kan zawng a. Kut hnathawk kan ni deu tak a maw, sinthaw chun lo hma kan ching bawk a, chun plantation tieng pang kuva le rubber chu chu kan ching bawk a. Chuonghai chu kan fak zawngna a tlangpui chu a ni el. Chun phai lo nei hi leilet nei ti ngei ti phai lo nei hi kan um zeu zeu a. Chuonghai le chun sawrkara ṭhangna nei tak hi chu kan tam naw a nih, kan um bek naw a nih. Eng nge kuva lampang le thlai lampang eng nge ṭha? Aw, kuva hi a ṭha e. Keini lai hin chu kuva hi kan ching a, kuva hi kung 10 a hin, kung sari a hin bag khat a tlangpuiin average in a um a maw. Bag khat man chu 1500 in kan zawr a. Chu kung 1000 nei, 2000 nei hai chun sing iemani zat zat an inchawk a. Kung sing nei hai chun a nuoi tel an inchawk tho a nih. Ana chu kung sing chuong hai chun, a ching hai chun tu hin a ran la chik nawh. He lai Angkhawsuo khuoa hian tun ṭum buoina hi a rawn alh chho leh, he lai hian thlamuong takin awm thei nge, nge in security dinhmun? Aw, tuta kan security dinhmun tak chu lai hin thlamuong thei takin kan um a. Buoina chu a hranpain kan nei chuong naw a, kan kar hi Meitei hai le kan kar hi kilometer 5-6 vel a na. Anni hi Jagra dawr lai khun an um a, Khuno Leikai an ti a. Chu chu le inkar chun keini tlangmi Hmar khaw li, khaw thum khaw li vel an um a. Chu tuta kan ngirhmun takin chuong bek beka harsatna chu kan tuok naw a, amiruokchu tlang tieng pang kan invak thei ta naw lei hin, kan fak zawngna thlai iemani hai hi tawl thei ta lo a kan umna hi. Tlang tieng panga a um leiin chu chu kan harsatna problem pakhat a ni a, kan fak le dawn chungchanga. Chu chu harsatna kan tuok deu tak chu ni el. Pu Joseph, ral um aṭang hian Kuki Zo hnahthlakte umna zawng zawng hi medical lama nasa takin kan buai a, Kangpokpi-a, Saikul-a, Churachandpur-a. Keini Lamka mi pawh hi Aizawl kan tan chak chak mai a nia. Tuna He lai area maw, an kha suol le a kim, a se vela health facilities le health care, iengtin nge service um dan, in harsatna? Kan harsatna hi PHC chu tun pakhat a um a, lai hin an kha suol hospital. Amiruokchu facility a ṭha naw a. Chun doctor khom hi a um a chu regular in kan um thei naw a. Staff khom iemani zat chun um a, pahni pathum vel. Amiruokchu hi hi NGO an lak a. Tuta kan problem tak chu harsatna kan tuok khoma damdawi amani annawleh hai sukhliem pal amani kan um khoma hang inṭhuina ding vel hai harsa kan ti a. Kan problem tak chu damdawi in hi ṭha deuin mi um pek sien la, doctor hai le staff hai le ṭha deuin. Chun chu mipui khoma hadamna kan chang ngei kan ring a. Tutaka kan ngirhmun hi chu kan hospital hi chuong bek chun a function ṭha naw ni, ṭha deu chun a um naw ni ti chu ka zuk hril dan ni raw se. Chun iengkhat hospital-a sawn mei var electric kan nei ta naw le hin thla thum maw. Tun vaccine dam a hung khoma fridge-a sie naw chun sawt a ṭha thei naw a. Chuleiin chun electric shock kan nei naw bawk le a sunga sawn mei var ṭha solar kan nei ṭha naw bawk a. A hma chun solar chu an hung pek a, chu tu sawn a function ta naw a. Sawng dam saw a siem thei an um chun mechanics mi siem pek hai sien la chu kan var zangpui ding a ni ti chu ka zuk hril sa ni raw se mei chungchang. Aw pu. Pau maw, Pu Joseph. Ni raw se aw. Pu, tu nge hming? Lalkhawllin. Tuna hemi area, Ankhasuo area hian Meitei, Paite, Kuki, Naga, Vai, Muslim le hnam dang dang inpawla bazar khal theina la um mi? Aw, um zak ra dawr. Chu lai hmuna chun a Paite an sien Thadou, a tu el khom Vai, Meitei, Hmar bazar kai hmun khatin hun kan hmang a. Hieng ang hnam buoia inthok hin hadam deua bazar kai chu um ta naw a chu an khat tawka fe chun hun kan la hmang zing. Ani, ta khan tlangmi nge tam zawk Meitei? Hang khu lai hmuna ding chun hi Ankhasuo chena ding chun tlangmi chu kan la tam lem zing a, bazar kai chu Meitei an tlawm lem. Ankhasuo peisan kai ta ua, tua hi next stop hi le Tuisuolian ding hi. Front line. Tuisuolian a para hi Hmarkhawlien zuona pei suk kia ka hi ta ua, zani sangin tuina tam zaw a, zawng a san zaw a, ruo tam sim ding dan a hi a, ka passenger pite an lo chin ta na, nausen damlo hi a. Tami area hin ei singtang mite umna hmuna health facilities a chau ma ma mai a, tami khu Kangpokpi-a zawng i buoina aw hi a, Tengnoupal-a, Moreh-a healthcare facility singtang dawn a tam lo hi zie hi, tamte hi Lakhipur-a pei suk diu hi a, lawnga tuong diu, tua cha kham diu, tua chianga hi gari-a pei diu hi a. Ammi hi a inko hi a. Singtum tam ma ma mai a. Nge, hetiang tui a len huna hian a buoithlak ṭhin tho em, a block ti te, fimkhur ngai em? Ngai e. Mihing hi zapi hi launch-a tuong hi a, koi man life jacket nei si a, security hi hi risk mai a hi a. Ka zia hi, boat nei zo sien, life jacket nei di chi bang mandatory thei le la. Mi boat man deu nei zo lo ding a. Ammi khu. dan a dun khawin a bawl ni ta, lien ha ma ma mai a. Tua hi, Hmarkhawlien zuon ka ni a hi. Na hmu bang hi tanna a hnuoia mau tam ma ma mai a, tami mau te hi le Silchar langa thawt suon, Silchar paper mill-a paper bawlna kizang a hi a, tami mau sa te tan chin zong hi ngai nawk huoi ten di a, hi na le haupi thei ding a um si a. Tunia Hmangtaithulin ground report day 2 kan bawl a hi a. Ami hi launch chi a hi a. Dei hun hun a um lo, passenger te um chai pe ai le, a dan umin passenger um lo chai har har a hi le. A rate a sang ma ma mai a. A zia hi passenger te mai khawm a hi. Guo zu zia hi kin tat sang tuina tam a. Ham paneng a tam ma ma mai a. Wave sang a um sim zeu zeu a. Tuni boat ride hi tricky sim a. Naupang te zong hospital lang zuon ai chap a. Rowing, ha? Tam ka dinna hmun hi le Fullerton Bazar hi a, tana lawng tunga walk nei ding ka hi a. Lawng ngen a hi a. Tana veng tuom tuoma pan hi. Tuni bazar ni hi zia ding pei ua. Na tanglum, tangmai. Zau suai sim va chua ba. Tangmai, na tanglum, gawtuoi, lengthei, nga lawng tunga va lel lel ka hi a. Hmar tam zaw hi a, Bengali te teng khawm a hi ua. Ai le, lawng tunga bazar pei dan hi a. Tana Fullerton Bazar-a sanggam te khat ka hmu lai zang a, nang hming ipi ham? Zeli. Zeli. Hoi lai kawna na hi ham naw? Keiho Jiribam Mongbung-a pana. Tua hi Jiribam Mongbung na um thei ta lo ham? Pasal ho um, nuhmei ho um ta lo. Naw hoi a na um? Tua hi keiho Haokip Punjee-a ka um. Haokip Punjee relief camp-a. Tua hi ipi bawla na hung ha? Tua hi zai naute ho na. 10, 20 ve a kimu thei le ti a chu me ho ka ho lo va ka zu khawm na. Tuni bazar ni ham? Chu hi hoi lai la diu? Hi chu hi kung an tawl ho na. Them khat khat ka la si. Chu chu hoi an to piu? Hi chu lai bazar la ho a ka to mai mai. Ei mi zat na um va tua chu lai la? Ei mi hi tam tho di vang a ke zat chet ka het lo. A tam zaw Hmar na. Tam mi hi le, Fullerton Bazar la pei ka hi a. Silchar la nam bek vong mai a. YouTube. না, তুমি যা কম দিলে, ধরো, বলো নাকি আমি ফ্রি দিলে এলাম তো। হ্যাঁ, দেবো তুই মারিস না, মারিস, টাকার দাম দিয়ে আমরা কিছু নাই। Mister Das Gupta, Shakti Kapoor Pandey, ta tau khom ka hi wa. Das hai na naam? Haan. Okay. Das to hin ta tuk tuk a che auto ta mi le solar energy hi a. A sound zo hi ngai lo chin ziu sa mai a. Vai ama ri la khat kan sa dia. Ye dosti hum nahi todenge. Tere saath na. Bro. Helai khuo hi eng chen a lien nge? Helai khuo hi a lien ve a, town pakhat ve a na maw. Engtin nge demography, tlangmi le Bengali mix dan? Tlangmi hi a sunga hin Fulertal sunga hin Rongmei an um a maw. Chu chun a sak met kilometer 1 ta hlak hin Hmar khuo um nawk a, Hmar Khawlien an ti a maw. Chu chun a thlang tieng khun meter 500 lai vela hla khun Digar Hmar khuo um nawk a. Chuonghai chu eini hieng laia tlangmi Fulertal sunga maw, tlangmi khuo um hai an nih. Thadou speaking hi um vak lo mi? Thadou speaking chu Kiba Hmar Khawlien saka, Haokip village an ti a, Haokip veng maw. Chu lai chun in engzat vel nge? 50 vel ni mai an ti. 40, 50 vel maw. Tua kan tai nau hi le Hmar Khawlien a hi a, tam mi hi Hmar te tamna hi a. Ta hi Hmar Khawlien chi Assam gama i khawpi lien nei u. Zo hnahthlak ten. Hmar Khawlien hi le report ki za dan hi in 1500 vel sat chi hi a. Am la zo Hmar Khawlien siang.